Cov mob sib kis yog ib yam mob uas cov tub ntxhais hluas tiv thiab sib kis tau yam coob tshaj plaws nyob rau tam sim no. Nyob rau kis no kuv coj nej los paub txog ntawm cov kab mob sib kis los ntawm kev nkauj kev nraug thiab nrog rau tshuaj kho kom zoo tus qab nrho. Kab mob sib kis feem ntau lawm kis los ntawm txoj kev ua nkauj ua nraug, nruab ib thij tsis muaj vib thim poob kas los yog poob kas tsis raws vib thim. Yog li ntawd thaum koj kis tau tus kab mob sib kis los lawm koj thiaj li yuav muaj cov a kas tshwm sim li no, xws li koj hnov kub lub sij hawm tso zis, hnov kub hnov ntxais ntawm koj lub xoob qhoj pas xas vaj, thiab nws yuav nruj plab mog kub plab mog, kub koj qab xtes, kub koj qab xtaw, kub txoj leeg qab noob qes, kub rau koj lub pawj. Dhau ntawd los mus lawm nws yuav kub ua npaws rau koj tus kheej thiab. Tsis tas li ntawd nws yuav tawm pob rau ntawm koj tej chaw mos, tawm pob rau tej kis pob tais, los yog hlav nqaij rau ntawm koj tej chaw mos. Kev hlav nqaij nws yuav hlav nqaij ua ib daig los yog ua ib thooj, hlav cov nqaij zoo ib yam li lub nceb txhais los yog zoo ib yam lub ib qaib uas yog lawv tias mob nkaij. Dhau ntawd lawm yog koj tau cov kab mob sib xov xob tuaj los mus, koj yuav hnov tau hais tias zoo li koj cov nqaij laim laim los yog zoo li muaj hmob qaib nkag nkag raws koj ib ce, nkag rau ub nkag rau no, nqaij laim rau ub laim rau no, ua rau meem ntxom koj thiab tsis tau zoo nyob. Tsis tas li ntawd koj tseem hnov zoo li koob nplog nplog los yog ntsaum plev plev, mob ib teg rau ub mob ib teg rau ntawm no. Cov a kas tshwm sim li no yog cov a kas tus kab mob sib kis ntawm kev nkauj kev nraug, xws li noom nais theb, noom nais thiam, hoob kaij, loos khaum uas yog poj niam caj qaub ncaws dawb. Cov xwb kawj hej ntawm tus mob no feem ntau yog xwb bacteria, xwb syphilis, xwb las, chlamydia, xwb diplococcus, yog cov xwb kawj hej ntawm tus kab mob sib kis ntawm kev nkauj kev nraug no. Yog tias koj yog ib tug uas muaj cov kab mob sib kis ntawm kev nkauj kev nraug ntawm no los lawm, xav tau qhab pwb xam kho kom koj tus mob zoo tus qab, xav tau cov kub dej kub tshuaj zoo zoo kho kom zoo tus qab nrho, ua rau koj tsis poob nyiaj ntau, koj xav maj tib toj rau kuv tus npawb xov tooj ntawm nab cov ntawm no tau. Tub Ntsuas Vwj ua tsaug ntau.